สวัสดีค่ะ ดิฉันภูริตาศิริโชติเป็น Product Specialist เครื่องอัลตราซาวด์ของบริษัท CMC Biotech บริษัท CMC Biotech มีการก่อตั้งมายาวนานกว่า 50 ปีค่ะ เราจัดจำหน่ายเครื่องอัลตราซาวด์และเครื่องเอ็กซเรย์ของบริษัท Canon Medical เป็นตัวแทนเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทย เรามีศูนย์บริการและผู้จัดจำหน่ายครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ เพื่อให้บริการลูกค้าได้อย่างครอบคลุมและรวดเร็วค่ะในวันนี้ค่ะทาง Canon Medical นะคะมีการพัฒนาในส่วนของฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ในเครื่องอัลตราซาวด์รุ่นใหม่นะคะ Prism Edition เพื่อให้รองรับกับการปฏิบัติงานที่เป็น AI เทคโนโลยีจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมวิทยากันได้เลยค่ะมาดูในส่วนของ Presentation นะคะของเครื่อง Aplio i Series Prism Edition กันค่ะในส่วนของ Content นะคะก็จะมีหัวข้อเรื่อง Introduction นะคะ AI เทคโนโลยีค่ะ Image Quality Performance ค่ะ Exam Assist and Automated Application นะคะ Flex Style and AI Enable Workflow และในส่วนของ Clinical Image Gallery ค่ะเริ่มต้นกันที่ Introduction นะคะในส่วนของเครื่อง Aplio i 700เนี่ยดีไซน์ให้มีขนาดที่เล็กลงนะคะให้ช่วยลดพื้นที่ใช้สอยในห้องอัลตราซาวด์นะคะมีระบบปรับความสูงของ Control Panel ด้วยไฟฟ้าค่ะระบบจอเนี่ยก็จะเป็นระบบ Flex ที่สามารถก้มจอลงมาได้ถึง90องศานะคะขนาดจอก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่ค่ะอยู่ที่23นิ้วเลยทีเดียวค่ะในส่วนของ i700 Prism Edition เนี่ยก็จะรองรับในส่วนของ Women Health System นะคะตัวนี้จะมาพร้อม preset สำหรับการตรวจไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Obstetric Gynecology แล้วก็ในส่วนของ Breast Ultrasound นะคะมาพร้อมกับฟังก์ชัน 4D แล้วก็ Luminance ที่ให้ภาพลักษณะเสมือนจริงค่ะฟีเจอร์ของเครื่องi Series Prism Edition นี้นะคะเขาก็ออกแบบมาเพื่อให้ improve ในเรื่องของ image quality ค่ะมีแอปพลิเคชันต่างๆที่รองรับกับการใช้งานนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของ workflow ค่ะที่มี AI เข้ามาทำให้การทำงานเนี่ยมีความสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
ในส่วนของ AI เทคโนโลยีนะคะทาง Canon เนี่ยก็ได้นำเอาส่วนทั้งตัว Deep Learning แล้วก็ Machine Learning นะคะมาใช้ในส่วนของเรื่องการวัดค่าด้วยระบบอัตโนมัตินะคะการ detect plane การตรวจทางสูตินรีเวชค่ะทำให้เวลาที่เราใช้งานในการตรวจ Doppler เองหรือว่าทางสูติก็จะสามารถทำได้รวดเร็วมากขึ้นอันนี้เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะว่ามันจะมีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะคะอย่างภาพซ้ายนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัว Smart Area Indication สำหรับทางด้าน OB นะคะก็จะช่วย detect plane ในการตรวจได้ค่ะว่าบริเวณที่สแกนเนี่ยเป็นบริเวณส่วนไหนของฟีตัสนะคะรูปกลางเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชัน Auto IMT ค่ะซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยเราเอาตัว AI นะคะเข้ามาช่วยตรวจจับทำให้การวัดค่าเนี่ยค่ะสามารถทำได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็มีความถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้นในส่วนของทางด้านขวาค่ะจะเป็นฟังก์ชันที่เรียกว่าเป็น wall motion tracking นะคะก็จะใช้วิเคราะห์การทำงานการบีบตัวของกล้ามเนื้อหัวใจค่ะตรงนี้ก็มี AI เข้ามาช่วยในการ analysis ค่ะในส่วนของ image quality นะคะว่ามันดีขึ้นยังไงในเครื่องรุ่นนี้นะคะตัวรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมในส่วนทั้ง CPU GPU ที่มารองรับการทำงานหรือว่าระบบที่มันมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะเซอร์กิตก็มีการเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็ตัวระบบ beamformer นะคะที่มีการส่งคลื่นเสียงที่ส่งไปส่งกลับเนี่ยได้รวดเร็วยิ่งขึ้นทำให้ภาพเนี่ยมีรายละเอียดที่ดีขึ้นค่ะในส่วนของ B mode นะคะทาง Canon เองเขาก็จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า iBeam Plus นะคะ iBeam Plus เนี่ยจะมาช่วยในเรื่องของการ improve ในส่วนของ resolution ของภาพ 2D นะคะแล้วก็ช่วยอย่างชัดเจนเลยในเรื่องของ penetration นะคะก็ภาพในระยะลึกเนี่ยก็จะสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ improve ในเรื่องของ uniformity แล้วก็ frame rate ขณะสแกนค่ะรวมไปถึงนะคะก็จะมีimprove ในส่วนของ color doppler นะคะที่เป็น unique ของทาง Canon ค่ะชื่อว่า SMI หรือ super microvascular imaging ค่ะซึ่งในรุ่นนี้ค่ะเราจะเรียกว่าเป็น SMI generation 4 ค่ะซึ่งจะให้color doppler ที่มีความ high frame rate นะคะมีความคมชัดของหลอดเลื่อนนะคะแล้วก็ detect ในส่วนของ high velocity นะคะได้ดีขึ้นสำหรับภาพ SMI ค่ะแล้วก็ช่วยลด noise ต่างๆบนภาพของ Doppler ได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของภาพ iBeam Plus นะคะในเครื่องรุ่นเก่าๆเนี่ยเราจะมีในส่วนที่เรียกว่าเป็น iBeam เทคโนโลยีนะคะภาพก็resolution ที่ได้ก็ดีในระดับหนึ่งแต่เมื่อเป็น iBeam Plus แล้วเนี่ยค่ะมันก็จะมีการรับส่งสัญญาณที่มากขึ้นนะคะทำให้เราได้ resolution มากขึ้นนะคะภาพก็จะมีความคมชัดตัวnoise ต่างๆของภาพเนี่ยก็จะลดลงไปด้วยค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นการใช้หัวตรวจนะคะ18 เมกะเฮิรตซ์นะคะเมื่อเราดูนะคะที่ระยะความลึกของภาพเท่าการสแกนตำแหน่งเดียวกันเนี่ยเมื่อเรา on iBeam Plus นะคะตัว beam เนี่ยสามารถ penetrate ไปได้ถึงระยะ4 เซนเลยค่ะในส่วนของ iBeam นะคะก็จะมาช่วยในเรื่องของการทำ wide scan นะคะหรือว่า wide view เนี่ยก็จะทำให้เฟรมเรทของภาพเนี่ยค่ะดีขึ้นด้วยเมื่อเราใช้ตัว scan range ที่ค่อนข้างมากนะคะซึ่งในรุ่นนี้ก็จะสามารถใช้scan range นะคะเปิดได้ถึง140 องศาค่ะแล้วก็ตัวรุ่นใหม่นะคะก็จะมาพร้อมกับระบบ full focus นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถ on off ได้นะคะว่าต้องการให้เครื่องเนี่ยเป็นระบบ full focus หรือว่าต้องการกลับไปใช้ในลักษณะของ manual focus นะคะอันนี้สามารถ on off ได้ค่ะประโยชน์ของการใช้ full focus เองตรงนี้ค่ะก็จะทำให้ลดสเต็ปในการปรับภาพลงนะคะแล้วก็ภาพมีความ uniformity ที่ดีขึ้นค่ะ อันนี้จะเป็นหัวตรวจใหม่นะคะชื่อรหัสว่าเป็น PLI 605 BX นะคะเป็นหัวตรวจสำหรับ Vascular ค่ะตัวนี้จะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Single Crystal Matrix Technology หรือว่าเป็น IDMS เทคโนโลยีนะซึ่งเป็นยูนิคของทาง Canon ตัวนี้จะดูจากลักษณะของการดีไซน์หน้าตัดของเขานะคะจะมีความโค้งมนนะคะ
ตัวนี้จะช่วยลดพื้นที่หน้าตัดค่ะเวลาที่เรากด compress สำหรับการตรวจทาง vascular นะคะทำให้สามารถทำได้ง่ายขึ้นแล้วก็ลดการเกิด air gap ระหว่างหัวตรวจแล้วก็ผิวหนังนะคะทำให้ artifact ที่เกิดขึ้นจากบริเวณ air gap ตรงเนี้ยก็จะน้อยลงด้วยค่ะแล้วก็ตัว color sensitivity ที่ได้จากหัวตรวจเนี้ยก็จะดีกว่าหัวตรวจ vascular แบบเดิมนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างภาพนะคะของหัวตรวจวัดคูล่าแบบใหม่ค่ะตัวนี้ก็จะให้ทั้งในส่วนของ penetration ของ 2D เองนะคะแล้วก็ให้ภาพที่มีframe rate ของ color ที่ค่อนข้างสูงค่ะเพราะนั้นภาพ color ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันจะไม่ค่อยหน่วงเลยค่ะต่อมาดูในส่วนของ SMI เทคโนโลยีนะคะ SMI หรือว่า Super Microvascular Imaging เนี่ยเขาจะสามารถ detect ในส่วนของพวก slow flow ได้ดีค่ะแล้วก็ตัด noise ต่างๆออกไปแต่ว่าปัญหาในส่วนของ SMI แบบเดิมเนี่ยก็คือเขาจะตัดในส่วนของ high velocity ออกไปค่ะแต่ใน Gen 4 เนี่ยเขาจะ improve ในส่วนตรงนั้นขึ้นมาก็คือจะสามารถ detect ทั้งในส่วนของ high flow แล้วก็ slow flow ได้ดียิ่งขึ้นค่ะอันนี้ก็ภาพซ้ายนะคะจะเป็นตัวเปรียบเทียบของ SMI แบบเดิมนะคะอันนี้ที่สเกล 1.8 นะคะก็จะเห็นว่าตัวcluster noise หรือว่าตัว motion artifact ค่ะก็จะยังเยอะอยู่นะคะแต่ว่าทางด้านขวานะคะเมื่อเราใช้ตัว SMI Generation 4นะคะแล้วก็ปรับสเกลให้สูงขึ้นเนี่ยเราก็จะได้ทั้งในส่วนที่เป็น High Velocity แต่ว่าในส่วนของ Low Velocity เนี่ยก็ยังสามารถแสดงผลได้ดีอยู่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นโชว์ในส่วนของลำดับการพัฒนาของตัว SMI นะคะซึ่งเรามีมาตั้งแต่ในรุ่น Aplio Platinum นะคะ400 500นะคะแล้วก็พัฒนาเรื่อยๆนะคะจนในปี 2021 นะคะก็ได้ launch ตัว SMI ที่เป็น Generation 4 ออกมาค่ะมาดูในส่วน Exam Assist นะคะแล้วก็ Automated Application นะคะว่ามีอะไรกันบ้างในส่วนแรกก็จะเป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า Smart Area Indication OB นะคะตัวนี้ก็จะใช้detect บริเวณที่เราสแกนฟีดตับนะคะว่าเป็นบริเวณไหนก็จะมีจุดสีเขียวนะคะปรากฏขึ้นเหนือภาพนะคะอย่างในภาพตัวอย่างเนี่ยก็จะขึ้นมาเลยว่าเป็น FL ค่ะพอเวลาที่เรากดฟรีซภาพนะคะเครื่องก็จะประมวลผลว่าตรงนี้คือภาพของตัว Femur Length นะคะก็จะทำการวัดค่าให้โดยอัตโนมัติค่ะหน้านี้จะเป็นในส่วนของ wall motion tracking นะคะก็จะเป็นระบบที่ช่วยตรวจวัดนะคะการบีบตัวนะคะหรือค่า strain การบีบตัวของกล้ามเนื้อหัวใจค่ะซึ่งสามารถวัดค่าได้ทั้ง 4 chamber ค่ะในส่วนของ Shear Wave นะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่รองรับการตรวจค่า Elasticity นะคะซึ่งเพิ่มตัว upper limit เนี่ยไปถึง 700 กิโลปาสคาลนะคะซึ่งก็จะมาช่วยในงานของ MSK ค่ะก็จะมีในส่วนของ MSK Protocol Movie นะคะซึ่งจะเป็นตัวโปรโตคอลค่ะที่ช่วยสอนในการสแกน MSK ส่วนต่างๆนะคะก็จะมีวิดีโอแสดงให้ดูนะคะแล้วก็จะมีภาพวิดีโอที่ระบุว่าตัวภาพเนี่ยควรจะวางหัวตรวจแบบไหนภาพอันตราซาวด์ที่ได้มาเนี่ยควรจะเป็นแบบไหนค่ะทำให้ตรงนี้ก็จะช่วยมาซัพพอร์ตในเรื่องของการสแกนของทางโซโนกราฟเฟอร์เองหรือว่าคุณหมอเองด้วยค่ะในส่วนของ Flex Style and AI Enable Workflow นะคะก็จะมีในเรื่องของตัว Panel ค่ะที่เป็น Unique ของทาง Canon ว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันของปุ่มต่างๆบน Panel ได้นะคะรวมไปถึงบนหน้าจอ Touch Screen ค่ะฟังก์ชันไหนที่
ใช้งานบ่อยๆค่ะเราสามารถตั้งค่าขึ้นมาบนทัชสกรีนทำให้ตรงนี้ค่ะก็จะช่วยลดระยะเวลาในการหาพวกฟังก์ชันต่างๆบนพาเนลหรือบนทัชสกรีนได้ค่ะตัวนี้เป็นฟังก์ชันใหม่ค่ะชื่อว่า Smart Body Mark นะคะตัวนี้จะช่วย trace ในส่วนของ Body Mark เวลาที่เราทำการสแกนเต้านมนะคะว่าวางตัวหัวตรวจในบริเวณไหนของเต้านมนะคะแล้วก็จะมีตัวสแกนเทรนนะคะตัวที่เป็นสีฟ้าๆตรงนี้จะช่วยdetect ได้ว่าเราสแกนครบทั่วทั้งเต้านมหรือยังนะคะเพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาดของการสแกนค่ะในส่วนของ Smart Body Mark เนี่ยก็สามารถใช้ร่วมกับแอปโดเมนด้วยเช่นกันค่ะซึ่งในแอปโดเมนเนี่ยก็จะแสดงเป็นลักษณะของตัว 3D Body Mark ค่ะนี่จะเป็นตัวอย่างภาพนะคะที่ใช้ตัว Auto MT ค่ะก็จะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมค่ะก็จะวางเพื่อวัดค่าตัว Intimal Media Thickness นะคะตรงนี้ก็จะใช้ระบบ AI เข้ามาช่วยนะคะทำให้วัดค่าได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะอันนี้จะเป็นระบบ AI ที่เข้ามาช่วยวัดค่า Biometry นะคะทางสูตินารีเวชนะคะก็จะเป็นฟังก์ชันที่ทำให้ลดเวลาในการตรวจลงค่ะสามารถวัดค่าส่วนต่างๆได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ในทาง cardiac เองนะคะก็จะมีการวัดค่า EF นะคะในส่วนของ left ventricle แล้วก็ left atrium นะคะโดยใช้ระบบ AI เช่นกันค่ะนอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของการวัดค่า TRV max นะคะโดยอัตโนมัติค่าของ LVOT แล้วก็ AO velocity นะคะรวมไปถึงคำนวณในส่วนของ E ต่อ A ratio นะคะให้อัตโนมัติด้วยค่ะในส่วนของ cardiology ก็จะมีในส่วนของ workflow navigator นะคะก็จะคล้ายๆกับในส่วนของ protocol assistant แต่จะต่างกันตรงที่เขาสามารถ analyze ในส่วนของโรคต่างๆนะคะซึ่งสอดคล้องตาม ASE guideline ได้นะคะซึ่งโรคดังกล่าวนะคะก็จะได้แก่ในส่วนของ pulmonary hypertension ค่ะ diastolic dysfunction แล้วก็ left ventricular hypertrophy ซึ่งเมื่อวัดค่าออกมาค่ะตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถบอกได้ว่าวัดค่าได้ complete หรือยังนะคะจะต้องมีการแก้ไขหรือว่า repeat ค่าไหนไหมแล้วก็ diag ออกมาค่ะเป็นค่ายังไง suggest เป็นอะไรได้นะคะแล้วก็ตัว communicate นะคะก็จะมีรองรับในส่วนของพวก cloud service ต่างๆ remote support นะคะอันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวแอปพลิเคชันค่ะที่เราสามารถส่งข้อมูลไปยังคอมพิวเตอร์ไปยังแท็บเล็ตนะคะแล้วก็เปิดระบบออนไลน์ผ่าน Zoom ผ่าน Microsoft ได้นะคะตัวโปรแกรมเนี่ยก็ยัง support ในส่วนของ Android ค่ะมาดูในส่วนของ Clinical Gallery นะคะรูปแรกนะคะก็จะเป็นในส่วนของการสแกน liver abdomen นะคะโดยใช้หัวตรวจที่เป็น IDMS เทคโนโลยีนะคะเป็น convex ร่วมกับ iBeam Plus นะคะแล้วก็เปิด Ultra Wide View นะคะตัวนี้ก็จะให้ภาพที่มี scan range ค่อนข้างกว้างค่ะโดยที่ frame rate เนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะคะก็ภาพจะไม่หน่วงนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้ Full Focus ค่ะร่วมกับ iBeam Plus นะคะก็จะเป็นการโฟกัสทุกระยะของภาพค่ะก็ภาพจะมีความชัดตั้งแต่ Near Field ไปจนถึง Far Field ค่ะ Improve ในส่วนของ Resolution ของภาพค่ะให้เห็น lesion ต่างๆในตัวเนื้อ liver เนี่ยได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Advanced Function นะคะจะมีทั้งตัว Shear Wave ค่ะที่ใช้ประเมินในส่วนของ Liver Fibrosis นะคะตัว ATI หรือว่า Attenuation Imaging ค่ะที่ช่วยประเมินภาวะสเตียโตซิสหรือว่าภาวะไขมันพอกตับนะคะแล้วเราก็จะยังมีในส่วนของ Multi Parametric Report ค่ะตัวนี้จะเป็น report ที่สามารถ grading ทั้งตัว Fibrosis แล้วก็ตัว Fatty Liver ได้เลยค่ะว่าคนไข้อยู่ใน staging ไหนค่ะ อันนี้เป็นภาพจากหัวตรวจตัว vascular ตัวใหม่นะคะ 605BX จะเห็นว่า sensitivity ในการ detect ของ color เขาเนี่ยค่อนข้าง improve ขึ้นมาพอสมควรเลยค่ะ
แล้วก็เวลาใช้งานค่ะก็มีการแสดงผลที่ค่อนข้างต่อเนื่องนะคะไม่มีความหน่วงของตัว color ค่ะในส่วนของ High Velocity อย่าง Carotid เองเนี่ยก็สามารถแสดงผลได้ค่อนข้างดีขึ้นนะคะซึ่งใน Carotid เนี่ยเราสามารถใช้ฟังก์ชัน Slow Flow ได้เพื่อดูพวก Slow Flow ใน Neoplaque ต่างๆได้ค่ะอันนี้จะเป็นตัว Color Doppler Imaging ค่ะที่เป็นตัว Conventional ค่ะอันนี้จะเป็นตัวอย่างภาพนะคะในส่วนของการทำฟิวชันค่ะร่วมกับการใส่ SMI ค่ะซึ่งฟิวชันของเราเนี่ยก็จะรองรับการใช้ Color Doppler ในทุกๆโหมดของตัวเครื่องค่ะนี่ก็จะเป็นภาพในส่วนของการทำ Fusion Post State นะคะเราก็มีซอฟต์แวร์รองรับด้วยเช่นกันค่ะมาดูกันต่อในส่วนของ MSK นะคะอันนี้ก็จะใช้หัวตรวจค่ะที่เป็นตัว Ultra High Frequency ค่ะมีความถี่สูงสุดถึง24เมกะเฮิรตซ์นะคะเพราะนั้นบริเวณตื้นๆนะคะก็จะให้รายละเอียดของพวก tendon muscle ต่างๆค่ะที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างวิดีโอนะคะตัวนี้ก็จะใช้ร่วมกับทั้งตัว iBeam Plus แล้วก็ Full Focus ค่ะก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ Near to Far Field ตรงเนี้ยก็จะชัดทุกระยะลงมาเลยค่ะเมื่อเราใช้ร่วมกับตัว Shear Wave นะคะก็จะสามารถวัดค่าของ Shear Wave ออกมาได้มากเกินกว่า200นะคะเพราะว่าในงาน MSK ค่ะก็จะมีค่า Elasticity ของพวก Tendon ต่างๆนะคะที่ค่อนข้างสูงกว่าการวัดค่าในส่วนการตรวจของ Breast หรือว่า Abdomen ค่ะในส่วนของ Women Health นะคะก็จะมีในส่วนของ Breast นะคะที่เรามีหัวตรวจ18เมกะเฮิรตซ์ที่เป็น IBMS นะคะสามารถใช้แบบ iBeam Plus รวมถึง Full Focus ได้นะคะก็จะ improve ทั้งตัว 2D แล้วก็ตัว Color เองด้วยค่ะแล้วก็มีระบบ BI-RAD นะคะเป็น BI-RAD Reporting System นะคะช่วยทำ report ในส่วนของ BI-RAD ของตัวก้อนเต้านมได้ค่ะ ในส่วนของ obstetric นะคะก็จะมีหัวตรวจที่เป็น high frequency convex ค่ะตัวนี้ก็จะให้ความถี่ที่ค่อนข้างสูงค่ะใช้เวลาที่เราสแกนในช่วงอายุครรภ์ที่เป็น second trimester เนี่ยก็จะให้รายละเอียดภายในศีรษะเด็กหรือว่าอวัยวะภายในของตัวทารกเนี่ยได้ค่อนข้างชัดเจนค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างภาพในส่วนของ fetal heart ค่ะ ในส่วนของ Color นะคะก็จะมีทั้งในส่วนของ Advanced Dynamic Flow นะคะหรือว่าเป็น High Resolution Color เนี่ยก็จะให้เส้นเลือดที่มีความคมมากขึ้นนะคะเมื่อเราใช้ร่วมกับตัว Doppler Luminance เนี่ยภาพก็จะมีลักษณะของ Color ที่เรียกว่าเป็น 3D Look Light ค่ะตัวนี้จะช่วยลด Noise ที่เกิดจาก Color นะคะทำให้ขอบของ Color เนี่ยมีความคมชัดแล้วก็แยกเส้นเลือดได้อย่างชัดเจนค่ะ อันนี้นะคะเมื่อใช้ในส่วนสแกน fetal heart นะคะร่วมกับ SMI ค่ะเส้นเลือดในส่วนที่มันเป็น slow flow ก็สามารถแสดงผลได้ดียิ่งขึ้นค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างภาพนะภาพ 3D ที่ improve ในเรื่องของ resolution นะคะให้รายละเอียดของหน้าเด็กนะคะแล้วก็มีความ realistic มากขึ้นค่ะ ในส่วนของภาพ cardiovascular นะคะก็จะมีหัวตรวจมาใหม่นะเป็น single crystal ค่ะตัวนี้ก็จะมา improve ในส่วนของ 2D quality image นะคะให้มี resolution ที่ดีขึ้นรวมไปถึงในส่วนของ color sensitivity นะคะก็ improve ขึ้นมาด้วยเช่นกันค่ะในส่วนของ wall motion tracking นะคะก็จะมีระบบ AI นะคะเข้ามาช่วยในการประมวลผลนะคะทำให้ได้ค่าที่มีความ accurate นะแล้วก็ใช้เวลาประมวลผลเนี่ยลดลงนะคะซึ่งตรงนี้นะคะสามารถ analysis ได้ในทุก view นะคะแล้วก็ทุก chamber ของหัวใจค่ะ
ก็จบไปในส่วนของ Presentation นะคะเราก็จะไปดูกันต่อนะคะในส่วนของประสบการณ์จากผู้ใช้งานจริงนะคะโดยเราได้รับบทสัมภาษณ์นะคะมาจากคุณ Aaron Fleming นะคะซึ่งเขาได้ลองใช้ในส่วนของตัว Prism Edition นะคะในการตรวจ MSK นะคะไปลองฟังกันดูค่ะว่าเป็นยังไง And thank you also to Canon Medical, not just for the opportunity to present, but also for the opportunity to be, as it turned out, one of the first in the world to trial their new ultrasound system, the Canon Aplio I-Series Prism Edition. And today I'll share my initial experiences and some case studies with this system. My name is Aaron Fleming. I'm a sonographer that works for QScan Radiology. I'm based at the Red Hill practice in Brisbane. And that practice is within the High Performance Centre of the Brisbane Broncos, one of the biggest clubs in the National Rugby League. And we provide the imaging not just for the Broncos, but also the Queensland Reds in the Super Rugby and the Brisbane Lions in the AFL, as well as numerous other elite and professional sporting organisations, including a number of athletes currently representing Australia at the Tokyo Games. So MSK is at the forefront of what we do at this particular practice. And this is where my passion and predominant interest lies. That is the reason why I got into ultrasound. But when I started musculoskeletal ultrasound, I quickly became frustrated and disillusioned. It seemed to be such an arbitrary and subjective discipline. And one of the game changers or turning points in that way of thinking was the advent of version 2 of the I-800. I thought this enabled us to visualise anatomy and diagnose pathology that were previously beyond the realm and capabilities of ultrasound. And I found that the incredulity of a number of radiologists was lessened due to the strength of the images produced. So when I was offered the chance to trial their new ultrasound system, the version 6 of the I-800, I was really excited to see what this had to offer. Now, I had around 4 or 5 days of scanning on this system. Now, that's not a long time, and in such a short time, the most striking features will be those that are new and or significantly improved. Immediately, I was taken aback by just how customisable this machine is. Similar to previous models, you have control in the way that the control panel and user interface is set up. As a sonographer, it can be frustrating when you have a machine or model upgrade and you have buttons and their subsequent functions in completely unfamiliar positions. There's no such, with this machine, there's no such time lag for that, to account for that. The other important or a cool aspect to this was custom precision. I am a sonographer that will adjust Aplio and precision for essentially every patient I scan, and these adjustments are not necessarily always the same. They will be governed by patient habitus and the pathology demonstrated. And with this system and custom precision, that allows you to take that a step further. You can essentially adjust precision 5 to 6-fold on what you could previously, which essentially enables you to control the smoothness of the image to one that suits your eye. And given the fastidious and finicky nature of sonographers, this is such a smart addition. Some of the imaging processing capabilities were very impressive. I found myself using I-beam plus and full focus quite a lot. With this, essentially the machine will automatically adjust the focal zone of the beam and the image. So instead of continually adjusting the focal zone of the ultrasound beam, the machine does all the work for you. And I found in many aspects this improved the quality of the picture. The electric lift button essentially raises and lowers the machine. As a sit-stand sonographer, I found I utilised this on every single patient that I scanned, and it was something that I missed when this was taken away. And some of the additions to SMI were very smart. SMI has always been a great tool for assessing microvascularity and low flow states. But with SMI G4, the versatility of SMI is improved. Essentially, you can use SMI with higher scales, and there is no degradation to your background beam mode image. So here we can see it in a post-radiation therapy CCA, and if we juxtapose that to some hypervascularity of a torn RCL in a little finger, that is testament to just how versatile SMI is.
The other cool component is Doppler luminance. This will give you a 3D or bubble type appearance to your vascularity images, something that is really popular in a lot of obstetric models and adds to the aesthetic appeal to the image. Here we can see it used in a tennis elbow, and we can see it used in a tenosynovitis of EDC of the wrist, and here used with the split screen modality to show the presence of a testicular infarct. Now, all of these additions and features mean very little unless your image quality is top shelf, and herein lies the strength of the Prism edition. Now, the best way to showcase this system is through some of the images captured during those 4 or 5 days. And in doing so, it is important to appreciate that these images do undergo a degree of compression. There is not a true projection of these images from what you see when you are scanning live, but they are nevertheless really great images. Now, I didn't want to regurgitate image by image and case by case. Instead, I thought I would just show some cool snippets of cases or some aspects to cases that are often overlooked or misunderstood. In this way, hopefully this will be entertaining and somewhat educational in keeping with SGCR and the educational ethos of Canon. So the first patient was a professional ballet dancer. They'd had a scan elsewhere that showed EDL tenosynovitis, and they came to us for a HCLA injection. Now, it wasn't EDL, it was EDC, and it wasn't a tenosynovitis, it was a ganglion. Now, there's not too much exciting about a ganglion, but this particular ganglion was located between extensor indicis and extensor digitorum 2. It is a lesser known fact that there are 2 extensor tendons to the index finger, with extensor indicis located on the most ulnar aspect when you are scanning from the dorsum of the hand. This can be harvested and used as a graft for any tendon or pulley repair when, say, palmaris longus is absent. This is a trigger finger. Often when we get referrals for trigger finger, our instinct is to measure the pulleys, say the pulleys are thick, and say that that is the cause of the trigger. It's not always the case. Here we can see some nodularity of the flexor digitorum superficialis, and there is a tenosynovitis of that sheath, and this is ultimately responsible for that asynchronous movement during flexion and extension of that index finger. This was an elite AFLW player. She hurt her thumb in a contest and had pain at the MCP joint. And often any MCP joint pain, the emphasis on the UCL and either identifying or excluding a sternal lesion. And that's fair enough given the significance of such a lesion. But it's important not to overlook the RCL of the thumb. In this case, we have an avulsion fracture of the first metacarpal, and we have a high-grade partial thickness tear of that RCL. Now, the subsequent X-ray was normal, and it is important as sonographers and radiologists to realise that an X-ray does not always exclude a fracture. Ultrasound is fantastic for identifying those X-ray occult fractures. Here is an avulsion fracture of the volar plate of the little finger, and we can compare that with the contralateral side using our horizontal split screen. Again, looking at the flexor tendon mechanism, we can see the insertion of both bands of flexor digitorum superficialis and campus chiasm. And it's important when we have to assess for any tendon injury post-laceration that we assess the full complex of the flexor tendon. That involves also identifying and looking at the digital nerves of the fingers. These are often involved in finger lacerations, and these can be repaired by hand surgeons. And you can see with this system, we can see really clearly full definition of those very small but very important digital nerves. This is one of the cooler cases I scanned during that time. This was a lady who presented with a lump on the palmar aspect of her hand query dupitrons. On asking the history from the patient, she said that she heard it at yoga and there was some pain on flexion and extension of her index finger. And here you can see both flexor digitorum superficialis and flexor digitorum profundus of that index finger. And you can see quite a large hematoma surrounding this area, particularly on the undersurface of the flexor digitorum profundus.
If we're scanning in transverse, again, you can see that gross hematoma. And on flexion and extension, you can see some abnormal movement of the flexor digitorum profundus. Now, this is a tear of the first lumbrical muscle of the hand. And we have that abnormal movement because the origin of the lumbrical is on the undersurface of the flexor digitorum profundus. A really cool case and something that's quite rare in the literature. If we move down to the foot now, this is the insertion of the lateral band of the plantar fascia onto the fifth metatarsal. If anyone presents with pain at the base of their fifth metatarsal, it is invariably pathology in the lateral band of the plantar fascia that we'll discover. Peroneus brevis is often completely normal. Now, it's the lateral band of the plantar fascia responsible for these Jones or MT5 base fractures on an ankle inversion injury. So it's a really important area to assess. Here is a deltoid ligament. We can see the posterior tibiotalar component of that deltoid, and we can see that that extends in between FDL and the posterior aspect of the talus. This is indicative of a thickened deltoid ligament and some synovitis. Now, if we move on to the tarsal tunnel, this was a truck driver, and after 15 minutes of driving, he would have numbness and paresthesia on the plantar aspect of his right foot. Not a good thing in a truck driver. Now, he had multiple investigations and intervention for back issues that failed to resolve his issue. On scanning, we can see quite a moderate effusion of that FHL tendon sheath, and often this is an ankle joint effusion that decompresses into that FHL tendon sheath, and this can quite often be asymptomatic. But if we dorsiflex his ankle and his first ray, i.e. we put his foot in the position that it is when his foot is on the accelerator, we can see that there is an involvement of that tibial nerve just before the bifurcation of the medial and plantar nerves, and just before, in this case, the origin of the medial calcaneal nerve. So we aspirated the FHL and injected, and he reported absence of the symptoms thereafter. In a similar case, this was a lady who had 3 PRP injections onto what looks like a relatively normal right plantar fascia. And often if someone presents with plantar fascia type pain and the plantar fascia is normal, it's then that we must go to the tarsal tunnel to look for a secondary cause of that plantar heel pain. In this case, there was a subtalar joint ganglion impressing upon the tibial nerve at around the bifurcation of the medial and lateral plantar nerves, potentially accounting for her recalcitrant heel pain. Now, the plantar plates, the significance of the plantar plates cannot be understated, but they are often underappreciated, particularly from an imaging point of view. The collateral ligaments of the toes will plug into the plantar plate. So if you have a plantar plate tear, you will have a deficient collateral ligament. If you have, the collateral ligaments are capsular ligaments. So this predisposes the joint to fibrosis and scarring, and this can manifest as an intermetatarsal mass that is often incorrectly diagnosed as a bursa neuroma complex. In this case, we have a partial thickness tear of the lateral aspect of the plantar plate, and the interdigital nerve is normal. We can see the superficial and deep borders of that nerve really well in longitudinal and in transverse. If we scan from that plantar plate out, we can see that there is this area through here. This is often measured and identified as a bursa neuroma complex, but this is in fact pericapsular fibrosis from a torn plantar plate that is impressing an otherwise normal interdigital nerve. So the pathology in this instance is the plantar plate and not a neuroma of that interdigital nerve. Here we can see a true Morton's neuroma. We can see thickening of that nerve, and in the same patient there's a positive Mulder's click. Now if you look at some shoulder injuries, often with shoulders we are asked to assess for bursitis and impingement, and there's numerous literature being produced now that says that impingement is an outdated and
an essentially incorrect term. We need to look beyond bursitis and impingement. In this instance, there is a small biceps effusion. There is some thickening and hyperemia of that rotator interval. We can identify the CHL at its proximal origin. And we can see that there is thickening of the inferior glenohumeral ligament and axillary recess when compared to the contralateral side. Now, this represents an early adhesive capsulitis, a really important diagnosis to get early and one that is well within the reaches of ultrasound. We don't need an MRI to diagnose adhesive capsulitis. This was an elite rugby league player who presented with extensive bruising across the chest and medial aspect of the arm, similar to what you would expect in a pec major rupture or a biceps rupture. We can see proximally the long head and short head biceps are intact. The distal musculotendinous junction of biceps brachii is normal, and the pec major insertion was also normal. Now, I spent about 20 minutes looking for the source of the bleeding and eventually found it in the anterior and middle deltoid. Here we have an intramuscular hematoma consistent with a cork injury. Here is the UCL of the elbow, or the Tommy John ligament, really important for our overhead throwing athletes in cricket and in baseball. And there we can see a small calcific focus consistent with a previous injury. And in the last case, this was a professional fireman. He had pain with pronation and supination of the hand. And we can see a high-grade partial thickness tear at that distal biceps brachii insertion. Now, we can differentiate the long and short head of the biceps distally. And in this case, this injury was confined to the long head of the biceps distally, consistent with that pain in pronation supination. And in this view, we are looking at the reverse Leighton-Hewitt, or the Cobra view, and we can see mainly the long head of the biceps in this instance. Now we can view this in a different way as well. You can see abnormality of that distal biceps brachii, and we can extend that further looking at a normal distal musculotendinous junction. Again, hypervascularity consistent with that tendinosis from that partial thickness tear. So now I'm going to present or do a bit of live scanning looking at some peripheral nerves. So here we are on Canon's i800 Prism edition, and we're looking at some peripheral nerves of the upper limb, an area that, in my opinion, unequivocally trumps MRI in terms of imaging. So we're going to start off with the 18 megahertz linear probe with I-beam plus and full focus. So the machine is automatically focusing the beam and the image. And we're going to start off with the radial nerve. So I'm at the anterior aspect just proximal to the elbow joint. This is the radial nerve here, and as we slide down, we can see the radial nerve will bifurcate into the superficial radial nerve and the posterior interosseous nerve. So the superficial radial nerve is slightly medial, and as we come down, it will run underneath brachioradialis all the way down to the wrist, and this can become implicated in the de Quervain's tenosynovitis. We'll pick that up at the distal wrist joint in just a moment. If I come back, often we are asked to assess the posterior interosseous nerve at the arcade of Froese. This is significant when people will present with common extensor tendon pain, but their common extensor tendon is normal. Once that's normal, we are then going to assess the posterior interosseous nerve as it comes down. And here it's going to dive down into the supinator muscle belly here. Now this is the arcade of Froese. So as I turn long onto that, we can see posterior interosseous nerve proximally dive down into the arcade, and we can follow that through the supinator muscle. Here we are looking for any potential fibrosis at that arcade, and often you can have a ganglion coming from that elbow joint that will come up and impress upon the posterior interosseous nerve. Now we can follow this nerve all the way down through the supinator canal as it exits the supinator canal as well. You can also pick this up distally at the wrist joint. So I'm just going to swap over probes now to the hockey stick.
look at that superficial radial nerve at the level of the wrist, and this can often cause issues when we have a dequervains tenosynovitis. So here is that superficial radial nerve. We can scan proximally, and we're just going to dive under brachioradialis here. As we scan down, it is going to flick over the top of our APL and EPB tendon sheath at this point here. And we can see that flicking over those tendons here, and this can often be the cause of that clicking that people with dequervains will describe, and that can be quite painful. Often this is important to identify prior to any interventional work from a radiologist point of view. Often when we're doing a dequervains injection, HCLA, this nerve can become very close to the needle track that a lot of radiologists use, so one to be aware of. If we look at the posterior interosseous nerve distally, we're at the back of the wrist joint through here, we're just under EDC. The posterior interosseous nerve distally is this little structure through here, so this is Lister's tubercle of the radius. As we come down, we can see the posterior interosseous nerve distally. Now this is very close to the scapholunate joint, and where often a dorsal ganglion from that wrist joint can encroach upon the posterior interosseous nerve, and a lot of literature will say that this is perhaps a reason why some ganglions seem symptomatic while others are not. We can see that tracking down, and that will innervate a lot of the dorsal wrist joint. So I jump back up to my 18 megahertz probe, and we'll look now at the median nerve at the wrist. We can pick it up. So I'm just proximal to the elbow here, next to the brachial artery. This is our median nerve. I'm back onto our I-beam plus and our full focus feature. And we can see that median nerve come down just distal to the elbow joint now. It's going to come through. And we can essentially track this all the way down to the level of the wrist. As we come down. And again, a really quick way to track that median nerve for any abnormalities, neuromas, accessory muscles. And we can follow that all the way down to the wrist there as well. So that's that median nerve as it comes down. In between FDS and FDP, you see pronator quadratus through here as well. Switch back to the hockey stick at the carpal tunnel. You can see incredible detail, that median nerve. We have FCR, palmaris longus, which is not seen on everyone. And just to demonstrate the quality of this system, we can see the palmar cutaneous branch of that median nerve as it comes up and through this area through here. So often this can become implicated when there is an effusion around the FCR, which is often from a degenerative STT joint, and that can run in close proximity to the palmar cutaneous branch of that median nerve. If we keep coming down, we can see the transverse carpal ligament, and we can see the median nerve underneath that transverse carpal ligament. In longitudinal, we can follow this all the way down into the hand and the wrist. I'm just going to pick up that median nerve just proximal to the carpal tunnel level, and this is often where we're asked to assess for the possibility of carpal tunnel syndrome. This is that median nerve. As we come down, we
can see this is going to course, this is FCR, this is palmaris longus, not present on everyone. As we come down, we can see this little branch, which is the palmar-cutaneous branch of the median nerve. It'll come down and it seems to exit through that transverse carpal ligament. Now this can become involved when there is fluid surrounding the FCR, which is often from a degenerative STT joint. It can run really close to that palmar-cutaneous branch of the median nerve. The median nerve, as we come down, we can see the fascicles of that median nerve really, really well. And we can see the transverse carpal ligament over the top as we come down into that carpal tunnel. If I turn long onto that, we can also see the median nerve coming right down, and we can follow that essentially all the way down into the hand. Incredible detail. If I jump across to the ulnar nerve, the ulnar nerve will run adjacent to the ulnar artery. This is that ulnar nerve through here. As we come down, it's going to jump through Guyon's canal. So this is the pisiform through here, that ulnar artery. This is the ulnar nerve. You can follow that further down to the wrist. And here is the hook of the hemate. And you can see the ulnar nerve will bifurcate into the superficial ulnar nerve and the deep ulnar nerve, which is the motor branch that supplies all the deep thenar muscles, will run just around the hook of the hemate. And we can turn onto that and we can see the nerve running across to that thenar eminence of the thumb, and that will innervate those thenar muscles deep to FPL. Okay. สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์หรือต้องการสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook ของ CMC Biotech และทาง Line แอดค่ะทางบริษัท CMC ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะให้บริการทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ